Xws li tias ob hnub no nej pheej pom peb no mus ua si los yog tias peb pheej hnav khaub ncaws zoo zoo tuaj mus pem tej theem phuv na yom, ces yog peb mus kawm na, peb los ua lub tuam txhab tias tshuab kho mob tsev tub ib hnub no ces lawv qhib ib qhuav haum nyob ntawm theem phuv Xas Las no no ces peb tuaj mus kawm na. Ces nag hmo ces ib hnub, hnub no ces yog hnub kawg ntawm peb na yom. Es peb cov niam tsev txhua leej txhua tus uas nej tseem nyob rau txoj kev nyuaj nyuaj siab, tsis paub tias yuav ua li cas kom thiaj mus ntsib tau txoj kev vam meej no ces los koom tes nrog peb tias pab pawg tau na. Mas teb cia siab tias thaum koj los koom tes lawm tsis hais yuav ua no khwv tau nyiaj xwb, koj lub neej no tseem ua zoo tshaj qub vim yog txawj sib hais lus sib hwm na yom. Ces ua tsaug. Tus niam tsev pem no ne tuaj mus dab tsi yam? Hello, nyob zoo. Peb ces peb mus kawm nyob rau Xas Las na yom, peb mus kawm rau hais lam hais xauv ces hnub no yog hais xauv, ces yog hnub kuv lawm ces peb tuaj mus kawm xauv rau hnub no na. Zoo siab tshaj plaws tau tuaj ntsib cov pab pawg thiab tau tuaj nrog Npob Ntxua lawm Xeb Mai Xoo lawv tuaj kawm nyob rau pem no ces zoo siab thiab. Vam thiab cia siab tias peb tuaj kawm zaum no mus ces peb yuav loj hlob thiab peb yuav ua ntau yam uas peb ntshaw na ne yom. Thov ua tsaug. Tib cov niam tsev uas zoo nkauj xwb na. Qhov nej pom no. Nej nyob qhov twg tuaj no? Zoo nkauj tshaj plaws na, tib co zoo nkauj xwb na. Tag nrho cov tom no ces pom nej yog cov niam tsev zoo nkauj xwb na. Nyob zoo na, tus niam tsev no mas yog ib tug uas muaj peev xwm thiab loj siab thiab zoo nkauj tshaj plaws na, zoo qhov nej pom no na. Es nej tuaj dab tsi ntawm no thiab os? Peb tuaj kawm rau lub hoob kawm uas txoj kev muaj yeej na yom. Lub hoob kawm ntawm no no ces yog hais tias peb cov niam tsev xws li hais tias nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces kuj tsis tau tham txog tias yus ua txoj kev muaj yeej na, tab sis mas teb chaws Nplog thiab lawv kuj paub txog qhov tias yus yog ib tug niam tsev muaj yeej yuav tsum ua li cas yus thiaj muaj yeej na. Yog li ntawd hnub no peb tuaj kawm nrog cov pog hlob uas lawv ib txwm ua laj ua luam los lawv muaj txoj kev muaj yeej na yom. Ces hnub no peb tuaj kawm qhov no no ces yog tuaj kawm hais tias koj yuav hlub koj tus kheej, yog koj yuav kom lwm tus hlub koj, yuav ua li cas koj thiaj hlub, yuav cas lawv thiaj li hlub koj na yom. Yog tias lawv yuav hlub koj ntawd ces yog hais tias koj yuav tsum hlub koj ua ntej, koj txawj ua rau koj ua ntej lawm ces lawv yeej hlub koj na yom. Ho ib qho ntawm no no ces yog hais tias koj muag khoom koj yuav muag li cas, koj cov qhaib has los yog hais tias koj cov, lawv los yuav khoom ntawm koj lawv thiaj li paub hais tias koj yog ib tug neeg keej thiab lawv yuav khoom ntawm koj lawv yuav coj mus siv thiaj li tsis txhaum rau lawv tus kheej thiab thaum tias lawv yuav siv txhaum rau lawv tus kheej lawm koj yuav ua cas rau lawv koj thiaj pab tau rau lawv no na. Yog li ntawd peb tuaj kawm lub hoob kawm no ntawm no ces ib qho yog li no. Qhov thib ib, qhov thib ob no ces yog qhov thib peb ces qhov hais tias koj yuav yug ua cas koj thiaj ua tau ib tug poj niam zoo rau koj tus txiv, koj txawj khwv nyiaj los koj thiaj ua tau tus poj niam zoo rau koj tus txiv ne yom. Yog li ntawd no ces lub hoob kawm ntawm no nws muaj ntau ntau tus zav nraub los qhia na. Yog li ntawd ib leeg qhia ib qhov kev thwj rau peb ces nag peb kawm tau ib hnub ces tej zaum xav hais tias cov niam tsev txhua leej txhua tus uas tuaj rau nag yuav khaws tau coj mus siv rau yus tus kheej los yog hais tias ua rau yus lub neej thiab. Tsis tas li ntawd ua tsaug rau tus viv ncaus uas nws muaj lub fais Hmoob ntawm no, nws yog ib tug niam tsev uas tuaj deb tiag tiag tuaj thiab na. Yog li thov hais ib lo lus zoo los yog hais tias thov hais ib qhov kev txhawb koob hmoov rau nws, nws ib tug niam tsev muaj peev xwm thiab muaj moo thiab nws thiaj tau tuaj kawm rau lub hoob no. Kuv los ib yam thiab na yom, ces nyob zoo os. Ces ua tsaug na, peb cov niam tsev coob tshaj plaws li qhov nej pom no na. Hnub no tsis hais ib hnub no xwb os, txhua txhua hnub cov niam tsev uas puv tib puav leej zoo zoo nkauj xwb na. Yog cov niam tsev uas muag tus tshuaj kho mob tsev tub na tib co zoo nkauj xwb. No ces yog thawj thawj zaug uas kuv pom cov niam tsev zoo nkauj na, vim rau qhov tias kuv nyob toj toj siab na yom, ces kuv tsis tau pom zoo nkauj, kuv tsis tau paub zoo nkauj thiab, ces yog thawj zaug uas kuv los pom tau hais tias lawv zoo nkauj thiab uas kuv los pom tau hais tias yuav ua li cas yus thiaj zoo nkauj hloov pauv tau yus tus kheej na yom. Coj nej tuaj nrog cov niam tsev zoo nkauj tham tag ces yuav coj nej los mus ncig no, los mus ncig rau qhov chaw zoo nkauj li no na, lawv ob lub tsev nceb no na yom. Ho lawv ob lub tsev nceb uas loj tshaj plaws hauv no na, thawj thawj zaug kuv lub neej kuv tuaj pom xwb os cov hlub. Zoo nkauj tiag tiag na. No ces yog peb qhov chaw kawm, peb qhov chaw kawm ces yog nyob rau pem lub tsev loj loj pem no na. Ces kuv yuav coj nej mus saib hais tias cov ntses nyob rau pem lub pas zoo nkauj pem no thiab na yom. Zoo nkauj tshaj plaws na. No ces yog thawj thawj zaug kuv lub neej xwb os, kuv tsis tau pom dua ib qho zoo nkauj npaum li no. Ntses dawb ntses daj, ntses liab, muaj tag na, ntses tsaij li cas los muaj tag, zoo nkauj tiag tiag li. Kuv lub neej ces thawj thawj zaug kuv tuaj pom xwb. Niag Hmoob tob tob siab thiab niag ua liaj ua teb na yom, ces mus ua liaj ua teb los txog tsev ces noj noj mov tag rov mus ua teb xwb ces no thiaj thawj zaug kuv tuaj kawm kuv tuaj pom na, zoo nkauj tiag tiag li qhov nej pom no.